Тештәрегеҙҙе бәләкәй саҡтан ҡарағыҙ тип өләсәйем. Ни өсөн? Был һорауға яуапты теш табиптары яҡшы белә. Кескәйҙәргә еңелтеп аңлатыр өсөн матур сара уйлап тапҡандар. Хәҙер байрамдарҙың һәм көндәрҙең ниндәй генә юҡ. Мәҫәлән, 20 март бөтә донъя ауыҙ ҡыуышлығы көнө билдәләнә. 3-нсе балалар поликлиникаһы табиптары хәтәр шәп сара ойошторғандар. Ошо стоматологияға дауаланырға йөрөгән, теш табиптарынан ҡурҡмаған ҡыйыу ҡыҙҙар малайҙар өсөн. Стоматологтан ҡурҡаһыңмы? Юҡ, мындай врачтар һәйбәт. Был миңә ярҙам итә. Әле дауаханала айырыуса күңелле. Ғәҙәти эш көнөнә оҡшамаған, теш дауаларға килгән балаларҙы сағыу костюмдарға кейенгән табиптар ҡаршы ала. Балалар күңелһеҙ генә теш табибына сират еткәнен көтөп ултырғансы, яуыз кариес батшаһы менән теш феяһы әҙерләгән ҡыҙыҡлы программаға ҡушылды. Был сарала һиңә нимә оҡшай? Был сарала миңә оҡшаны театр постановкаһы, унда бик күңелле булды. Нисек тештәрҙе һаҡларға ниндәй ҡағиҙәләр беләһең? Тештәрҙе бер көндө 2 тапҡыр йыуырға кәрәк. Ашағандан һуң ауыҙҙы сайҡытырға кәрәк. И кәнфиттәрҙе күп ашамаҫҡа. Ҡыҙҙар, малайҙар театраль сәхнәләштереүҙе айырыуса оҡшатты. Уйындар ҙа күп булды. Уйынсыҡ ҡорамалдар менән танышып, бер-беребеҙҙе дауалап ҡараныҡ. Сараға килгән һәр бала үҙен теш табибы ролендә һынаны. Теш феяһы манекен ярҙамында тештәрҙең төҙөлөшөн аңлатып бирҙе. Сара уйын форматында үткәс, бик ҡыҙыҡлы килеп сыҡты. Теште һаҡлау гигиена ҡағиҙәләрендә еңел генә хәтерҙә ҡалдыра алдык. Стоматологҡа йыш йөрөйһөңмө? Юҡ, мин стоматологка йыш йөрөмәйем, сөнки мин тишемде һаҡлайым. Бындай сараларҙан һуң теш дауалау кабинеты ла ҡурҡыныс булып тойолмай. Сарала ҡатнашҡан ҡыҙҙар малайҙарға ла бик оҡшағандыр. Бында ныҡ күңелле. Тәмлекәстәрҙе һәр кем ярата, тик самалап ҡына ашағыҙ, ябай ғына ҡағиҙәләрҙе һәр саҡ иҫегеҙҙә тотоғоҙ. Наҙгөл Ғәбитова, Дан Хәмитов, Тау-Тау хәбәр өсөн.